Hai ripengrang, da·alba an·chingna dingtang kamna katani dongtaiamo. Da·o an·ching iani gimin iange niskanamo. Hi friends, today also we have another job vacancy. Dakemna na·song gitalgipa mande ong·genchim ong·ode angni channel-ko subscribe ka·e donatbomo. Jedakode angni video tarie na·songna kamna katanirangko uiatengo na·song somai gita video-rangko man·soemna somai dongkengon kamrangna apply ka·rikna man·na gitamo. If you never want to miss job notifications, do subscribe my channel. Mega Health Insurance Scheme. Da·o ia Mega Health Insurance Scheme-o accountant-na post donganiko an·ching da·o niange ninamo. MHIS South West Garo Hills Recruitment 2024 District Accountant Vacancy mo. Ia accountant-na gita, accountant-na vacancy-rang dongamo. Iamo South West Garo Hills-o accountant vacancy in South West Garo Hills. For the implementations of Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana and Mega Health Insurance Scheme in the state of Meghalaya, the Office of the National Nodal Agency Mega Health Insurance Scheme, Meghalaya, Shillong invites eligible and interested candidate for the district accountant on a contract basis as per details below. Walk-in interview on 5th January 2024. Contract basis ong·emo. Iani gita State Nodal Agency, Mega Health Insurance Scheme, Meghalaya, Shillong. Maiba ong·emo district accountant-na gitamo, district accountant-na, but in a contract basis-mo. Iara mamungba daknangjo, online-ba apply ka·nangjoa, mamungba daknangjo. Only walk-in interview-sa edemo, walk-in interview on 5th January 2024 mo. Jeko nangchimode direct interview-sa ong·aigen. Nangni maibako iang interview-na, walk-in interview-na re·anggenchim ong·ode, nangni nanggipa documents-rangko chu·gimikko ra·esan re·angna gita nangaigenmo, photo-rang baksa. Man·a dipate xerox-rangkoba ra·bitaimina re·angnasa nangaigenmo, attend ka·nasa nangaigen walk-in interview mo. Ia, name of post, district accountant, number of post 1, location, South West Garo Hills, Meghalaya. Age limit, as per Government of Meghalaya norms, that means 18 to 30 or 30 plus. Salary, 25,000 per month. And now let's see the qualifications. The qualifications-ko niangenina, qualifications-rangde uan accountant-ni giminde ma·sia ba gimikan commerce background-nisan ong·na nangaiamo accountant-ade. Commerce background-niko nangbataia accountant-ade mo. Mane accountancy subject-rang commerce background-o donga dokanamo. Deba accountant-rangnade science-rangdeba cholia. Mathematics man·giparang science-o ra·chapgiparang uarang cholia. Indiba bang·bataon commerce background-nikosa accountant-nade nangbatamo. Ebo B.Com or a finance and accounting graduate-ko nangenamo ong·jongora. Minimum 2 years experience as an accountant in a government sponsored scheme or organizations rango bilsigni experience ong·na nangenma. Andake maiba government sponsor scheme-rangomo. Bano bano government-ni sponsor ka·atgipa scheme, jekai meke aganatgenmo. Government-ni sponsor ka·atgipa scheme-ni agangenchim ong·ode an·chingko nikatna gita man·gen. Jekai, indake job card-rangkoba an·chingni government-ni sponsor ka·atgipa ong·aengaba. On·atgipa ong·a, maiba rakatgipa ong·aengabamo. Dakemnade aro badiaba dingtang dingtang government-ni kamrang, indake on·atgipamo, kam on·atgipa. Songni nokni manderangna ba area-na ba maibana kam on·atgiparango experience ong·gipa ong·na nanggenmo, accountant dake experience ong·gipa ong·na nanggen amo. Songni manderangni rakkiako man·e accountant dake experience ong·na nanggen amo. Iano seani gita demo minimum 2 years of experience as an accountant in a government sponsored scheme or organizations dakgiparangomo. Government-ni sponsor ka·atgipa, government-ni gita ong·emingna sponsor ka·atgiparang ba maiba daka organization ka·atgiparango accountant dakemingnamo tangka ra·tima, tangka chantima dakgiparango bilsignirang experience dongode ong·aigenamo. Preference will be given to M.Com or MBA Finance mo. Indiba preference-de skang bisong skanggipa on·ade, iako dakgipanasan on·chengenmo, M.Com aro MBA Finance dakgiparangnasan on·chengenigenmo. Ano bisong dongtelja ong·osa MBA aro M.Com dakgiparang dongja ong·osa mo ia interview-na, walk-in interview-na re·baa dongja ong·osa nangko nianggen B.Com mamang ong·odemo. Indiba M.Com ong·ode bisongo nichenggen. The excellent knowledge of accounting regulations and procedures, including the general accepted accounting principles. Mo, Iarango excellent accounting-rangko nangengamo. Hands-on experience with accounting software like Tally, computer-koba nangaigenmo. Strong written and verbal communications, sena jotna aro communications ka·na changgipa ong·na nangaigenmo. Strong interpersonal skills and ability to establish working relations with various teams. Uan dingtang dingtang teams-rangmang kam ka·anirango dingtang dingtang maiba ideas and maibarangko ra·bagiparang, ra·bana changgiparang ong·na nanggen oe. Willingness to travel for work purpose oe. Kamni gita dingtang dingtang biaprangchi songrena nangoba re·na man·gipa ong·na nanggen. How to apply for MHIS, South West Garo Hills Recruitment District Accountant vacancy. The written test and interview will be held on 5th January 2024. Direct written test ong·ja ong·ode, interview ong·aigenmo 5th January 2024 in the office of the DM and HO Conference Room, South West Garo Hills, Ampati, 94115 ong·genmo. Applicants are to be reported between 9:45 to 10:15 AM for registration to be followed by the written test and interview mo. Ia applicants-rangde 9:45-oni 10:15-ona report ka·na nanggen an·tangko mo. Ba bisongna report ka·na nanggen an·tangko. Angaba dake dakna am·enga, angaba iana written test-na ba interview-na dongna am·enga inemna report ka·na ba maikoba register dakna nanggen mo. Interview dongna gita mo. Candidate must enclose along with standard applications form with recent passport size photograph and self-attested copies of the following documents: filled applications form, update resume, educational qualifications, proof of experience. Iara standard form-osa ra·na nanggen mo. Maiba walk-in interview asongna gitaba standard form-o gapatesa, standard form-ko ra·e gapatesa. Na uno standard form-o envelope-rangko on·chapo mo, envelope-rangko on·chape application for the post of district accountant-ni seemingna, nang·ni biming address-rangko seemingna, from inemna seemingna, nang·ni biming address, nang·ma nang·pani biming, chu·gimik address-rangko on·emna, phone number-rangko on·emingna on·na nanggen mo, from inemna, kosako from ine seemingna. Uni ja·manode paksachira, right hand side-chi bakra, to ine seemingna, to the Meghalaya Health Insurance maiba dakemna, MHIS, South West Garo Hills, Ampati inemna sena nanggen paksachira maiba maiba, paksachi manede ua apsan page-on mo. Dake sena nanggen, na·song ma·siengen, anga ma·sia mo, envelope-o maike sena mo. Dake passport size photograph-ko nanggen mo. Aro self attested ka·na, an·tangni attested ka·gimin nang·ni nanggipa documents-rangko mo, jeko anga ning·chim ong·ode, nang·ni marksheet, admit card, ID card, habijabi gimikko an·tangni attested ka·emna, xerox ka·e attested ka·emna on·chapna nanggen mo. Fill application form-o, nang·ni application form gapatgipao tekchapatna nanggen, tekchapemna, envelope-koba tekchapemna on·atna nanggen mo. Updated resume, na resume-rangko update ka·na nanggen mo. Updated, manede update ong·gipa resume-rangko on·na nanggen mo. Educational qualifications-rangni, poraiani gadangrangni, aro experience-ni proof certificate-rangko, aro latest salary slip for proof of salary from the current. Mo nang·ni skang experience ong·e kam ka·sokgipani salary slip-rangko on·na man·oba ong·aigen mo. Anga dakao ka·mancha·a, iani nibo bisongchiko salary anga dakerang man·jokchim inggipako mesokna man·a nanggen mo. From current previous organizations, additional or technical qualification certificates, if any. Dongode ine sanenga, if any mo. PAN card or Aadhaar card copy of previous work. Who wish to apply are advised to go through the. Jemangan iana apply ka·na gita skengachim mo. Ia bisongni official web notifications-ko name dake clear ong·e poraie nibo mo.